Un retorno victorioso. Es el título que lleva el mensaje hoy en Primera de Samuel, en el capítulo 6, versículos 13 al 21, nuestro tiempo con Dios. Y dice las Sagradas Escrituras que los de Ben-Semed estaban segando el trigo en el valle. Al levantar los ojos, divisaron el arca y se regocijaron al verla. Cuando la carreta llegó al campo de Josué de Bet-Semed, se detuvo allí. Y había una gran piedra. Entonces los de Bet-Semed hicieron leña con la madera de la carreta y ofrecieron las vacas en holocausto al Señor. Los levitas habían descargado ya el arca y la caja en que estaban los objetos de oro, colocándolos sobre la gran piedra. Y ese día los habitantes de Bet-Semed ofrecieron al Señor holocaustos y otros sacrificios. Después de ver esto, los 5 jefes de los filisteos regresaron aquel mismo día a Ecrón. Los 5 tumores de oro que los filisteos ofrecieron en desagravío al Señor correspondían a Asdod, Gaza, Ascalón, Gat y Ecrón. Y los ratones de oro fueron conforme o de igual al total de las ciudades de Filistea, de aquellos 5 jefes, contando tanto las ciudades fortificadas como las aldeas sin murallas. La gran piedra sobre la que pusieron el arca del Señor todavía puede verse en el campo de Josué, el de Bet-Semed. Pero el Señor hizo morir a algunos de los habitantes de Bet-Semed por haber curioseado dentro del arca. Les quitó la vida a 70 hombres y la población lloró por la gran mortandad que el Señor había causado entre ellos. Entonces dijeron los habitantes de Bet-Semed: ¿quién se puede sostener ante el Señor, ante este Dios santo? ¿Contra quién irá cuando se aparte de nosotros? Y enviaron a los habitantes de Kirián Jearim al siguiente mensaje: los filisteos han devuelto el arca del Señor, así que venga a llevársela. ¡Wow! ¡Qué tremenda reflexión! El arca del pacto llega al campo de Josué en Bet-Semed y la gente se regocija, la gente le da mucha alegría. Dice que cortan la madera del carro y que ofrecen esas vacas en holocausto a Dios. Estas vacas que estaban recién paridas y tenían becerros, que era la primera vez que se les colocaba un yugo, que era imposible que estas vacas hubieran hecho ese caminata hasta esta ciudad sin haberse regresado, sin haber tropezado, sin haber mirado ni izquierda, derecha. Podemos ver la mano de Dios completamente en el asunto. Ellos las ofrecieron en holocausto con la misma madera de la carreta. No obstante, los hombres de la ciudad miraron adentro del arca de Dios y muchos de ellos murieron. Dice aquí el relato bíblico que 70 varones de ellos murieron. Entonces enviaron mensajeros a los habitantes de Kiriat Jearim pidiendo que se llevaran el arca. Hermanos, hoy en nuestro tiempo con Dios tenemos una reflexión tremenda de cómo aún los filisteos, siendo una tierra que no era la tierra de Dios, siendo unos hombres que no conocían nada de Dios, tuvieron más respeto por lo santo de Dios. Ellos no se atrevieron a abrir el arca, ellos no se atrevieron a darle un más manejo. Ellos consultaron incluso a lo que ellos creían, sus sacerdotes, para ver qué podían hacer con el arca y la regresaron, porque se dieron cuenta que tenían problemas, que habían una legión de ratas, que habían tumores entre la gente. Pero ¿cómo es posible que el pueblo de Dios, que conoce lo santo de Dios, que Dios les ha instituido unas reglas, unos mandamientos, que no podían manejar de cualquier manera el arca, se atrevieron a mirar adentro de lo santo de Dios, de lo que había guardado en el arca? Tal vez hoy podemos aprender cómo Dios nos habla una vez más a través de su palabra. ¿Será que hemos tenido por poco la obra de nuestro Señor Jesucristo, su sangre perfecta? ¿Será que hemos tenido por poco la presencia del Espíritu Santo en nuestras vidas, en la casa de Dios? ¿Será que hemos tenido por poco la voluntad del Padre de haber enviado a su Hijo Jesús por rescate de nosotros y no le hemos dado o no le estamos dando el valor que Dios espera que nosotros le demos? ¿Será que por eso muchos hoy están muertos en delitos y pecados? Tal vez muchos están atrapados en una cárcel que no tiene salida. ¿Será que muchos hoy siguen pisoteando lo santo y no se dan cuenta que estamos alejándonos cada vez más
de la presencia de Dios. Es algo tremendo para aprender hoy en este tiempo con Dios. Como hombres que no conocían de Dios le dieron más valor a los santos, porque la historia bíblica nos cuenta que ellos sabían la historia de lo que había pasado con este mismo pueblo 500 años antes en Egipto, cómo el corazón del faraón se había endurecido y cómo todo su pueblo había sufrido cantidad de plagas y muerte y destrucción. ¿Será que nosotros no vamos a mirar la historia bíblica? ¿Será que nosotros no podemos entender que el Señor, el Dios Todopoderoso, es el mismo Dios de ayer, de hoy y de siempre? Hoy, en ese tiempo con Dios, debemos rescatar la santidad de Dios, en darle valor a lo santo de Dios, de darle valor a su presencia, de darle valor a la casa de Dios, de darle valor a su Espíritu Santo. Oremos, Padre, en el nombre poderoso del Señor Jesús. Oramos hoy pidiéndote a ti que nos ayudes, Señor, cada día más a crecer en sabiduría, en conocimiento y en toda verdad. A que nosotros aprendamos cada día más a darte valor, a darle valor, Señor, a todo lo que viene de ti, a tu palabra, a la presencia de tu Espíritu Santo, a la obra poderosa tuya, mi Cristo, en la cruz del Calvario, a tu voluntad, Padre Celestial, que tu palabra dice que es buena, agradable y perfecta. Ayúdanos, Señor, a ser como tú quieres que seamos dignos delante de ti, que seamos hallados, justificados siempre en la sangre preciosa de nuestro Señor Jesús. Amén, amén. Bendiciones.